Kuj txhais tau hais tias kuj ntev kawg nkaus li lawm hais tias kuv tsis tau tawm tuaj nrog nej hais lus saum huab cua ne yom. Zoo siab kawg nkaus hais tias hnub no kuv rov qab los saum huab cua no tuaj hais lus dua ne yom. Tus me nyuam ntxhais kws hais tias nej pom no na, nws lub npe hu ua hais tias Zuag, nws yog xeem Hmoob Muas yom. Nws nyob rau hais tias lub huyện Thảo Nguyên, nyob rau lub tỉnh Lai Châu ne yom. Mas nws tau raug neeg phem muab nyiag mus tau ob peb xyoos no tsis hnov nws moo ne yom. Yog hais tias nej leej twg tau pom no thov pab muab xa mus thoob txhua lub vib xyeem thiab txhua lub khiab txhua lub chaw yom. Zuag, kuv qhia koj paub hais tias koj tus me nyuam tau tag sim neej na. Yog hais tias koj tau hnov ces koj hu los rau saum tooj no los. Tej lo lus no tsis yog hais tias lam tau lam hais ua si na, qhia tseeb koj paub hais tias koj tus me nyuam twb tag sim neej lawm, koj niam koj txiv nkawd twb muaj dab qhuas tag, lawv twb muab rau plig tag na. Yog hais tias koj tau hnov ces koj hu rau lub xov tooj no los, lub xu mais kws hais tias Nyab Laj no yog koj txiv lub. Yog hais tias koj pom lub xu mais Suav ne yom, nws yog koj tus viv ncaus li na. Yog hais tias koj tau hnov ces koj hu los. Kuv ntseeg tau hais tias tej zaum koj tseem muaj txoj sia nyob, koj tseem tsis tau tuag ne yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv lub qab ntuj no, yog hais tias nej leej twg tau pom lub video lossis yog lub xwm pheej kuv tau ua ntawm no, tsis hais vib xyeem khib khiab los muab xa kom txhia ntsho na. Yog hais tias thaum leej twg xa tag lawm, thov kom leej twg ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txawm mus ntau dag ntau zog los tau nyiaj txawv lub siab xav na. Thiab tsis tas li ntawd, txuas ntxiv tom ntej no mus kuv thov hais cov nkauj Hmoob lossis hais tias cov tij laug sis cov niam hluas ne yom, sis yog hais tias cov kwv ne yom. Yog hais tias nej nyob saum huab cua no nej sib liauj txoj kev kheeb xyeeb thiab txoj kev lom zem, yog hais tias nej pom lub video no tshwm no, nej muab lub video no xa mus rau ib leeg, ib leeg xa mus rau 10 leej, 10 leej xa mus rau 100 leej, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txhia ntsho nyob rau hauv lub qab ntuj no yom. Thiab tsis tas li ntawd los kuv thov vam txog cov kwv tij Hmoob nyob rau Hub Yaj xeev, thiab Laus Kiab thiab Iab Npaiv thiab Xeeb Laj, Lais Tsau, Diam Npiab no, los rau plaub lub xeev hab plaub lub nroog nyob rau nroog xeem Phoj ne yom. Thov pab muab xa mus na. Ntawm no kuv yog Meej Thoj los kuv muaj lus ua tsaug ntau rau cov kwv tij Hmoob yom. Muaj lus ua tsaug ntau cov tub ntxhais hluas hais tias nyob saum huab cua no liauj txoj kev lom zem thiab txoj kev txuas lus kheeb xyeeb no, ua tsaug ntau.